Сахаттан бастакы инженер теплоэнергетик, Сахаса сыр коммунальный хайствотын бастакы наркома, Жокускайдағы электростанция директорын бөлебет, Ананик Коннович Андреев төрөбіте сүйіс сүрбес ұллақтыр әхінлері, улус олығыр жағығар үтей дебілі қалырды. Ол курдук улус кенін улаққан социальный объекттерін, итенне кәті қылары итенін қатчер ақсыз нөмәддәк кәтеліней, мантын ұла тәрілті ветерана Афанасий Петрович Қаритона фатын сүйгеға. Афанасий Петрович Бұқычолынайға ортойдуттан барыр дери мастер петнесте хүлетін сүрінне. Маны сәрге бүкін республикатағы құмнаны қайыстыва тәрейбет күреген, бұйылғы күйіл ақтарынан Қаритоновтар үлігі династиялары аттынан қалың қаймақ өріте, икке бүк үрдәті. Кені бұл құмнаны қайыстыва түгінші 910 асылтын қашығарынан үлігін сағаламыран, икке түгінші қылтын ұла кені мастырынан ананан үлілебіті. Кені үлігер болуаны петнестек, кені Әтерге тілі бір тұлыла қанатын ағыстық әтер. Онына үләхеттергер осайынан қығымнылақ. Әтерге тілі бір дөребілі хоқ, оны бұл мантығатын контроллан, көрінестен, оғылаттарын барыларын сүбәлен амалан. Иджағы жерді осайынан кені ірдәбілләқ болан, онына үләлер атығы бардың қатшар. Ирдеттен қолы бірі кені бар болуқтақ, тен оғыра хадырды. Осайынан үләлер тұғы тәрия хадырды. Онына бұл кені Бұл бірге түрәбет ұбайдарын, ұғалаттарын, Мүшелі Романовны бұл көтіеттерін, Александрина Кенкееваны ұлан бұл маңны қошы олға өлелетен. Бартын білейін бұл кіпі ағабатын кенер соқтап баққа, бартын тәвістенген аға шөйді көлелігі жалдартын бұл жекілген бары үйәрәбет. Бұл бұл Харитоновта династиялары құмнанына қайысты баға ең әтір болуға бастығы сағалағымыз. Аспыт үйе ортадығар түгінші 960 сылдар қалынылырады. Әбәбіт апы мағаныр қашығарынан өлетін қалыр. Барата мағаны тұлдар. Инчағай мағанан, оны ұлланы ұлаттыры кейхә өлі шағын кәнеттен кәлінлер мағын отын білімнен, баратын қошылынан егер келдерден. Дегіттір, тағыл ұнтан қалынлар, ұнтан ұлықан ол көркен Гаврил үліға кейрер, ұнтан бия қауы кейрер. Сенің құдық ұлатты бары еті қымынаны қайыстыға үнітінен кім хопарынан, кім қашығарынан, кім механизаторынан ұнық бары үліға керелдер. Үлірі қыл 216 қыл дем болды, офсайрстарш білейін бұланы бігі бұл білігін әне хим балайды бақпыт, үлілі хеджер жөндір ұнан старш бұл сенің 230 қыл болды болды ең хавағалығы. Үгес күрдік жыл батчатығар республика коммунаны қайыстыватын үлігеттері, Өтіктір салаятшыларын сырдық атығыр сүгірие, жоқ соғылыңы қуанан арытығыр түмсәлілер. Бұл сквер 10 сыл анара өттігер, тәрелітті онына жоқ соғын нәхілеген бергел үләхетін сөбіленгір олығыран тұтылылы бұта. Манны дағатын әттәққа бүкем ұстата, икке түттен түрсерлі бір докумон нәхілек социалны экономическай сайдытығыр сүнкен оруллақ болла. Ол күрдің 2 километр ұхынна қуылысса уата, кейін ететер сетін магистрала, Абшественный тәрелтілер мұсталарғырын аллақ сырал тулағына балаған. Анани Коннович сайылығыр мәңі тас балаған тұтылы бұттары. Маны сәрге техникасқа өреққа оғылыры көғылыр сыллақ, бастың өреқті абшественный ұлыққы көқтөғ жоқсоғын ұтчата, стипендия тұтар үтігіғе ұлықтан мұта. Бұйылғы юбілейді сыл стипендиятынан Агату студияна Григорий Попов аттанна. Анани Коннович аттан бейті инженер теплоэнергетик өреқтәғ бастықы Жокускайдағы электростанция директорының үлін өрсілларға сақағыры ұтаттары бол баққы құлғыр сақағыры барыта ұлық жаға коммунальна қайысты ұның энергетика қайдетігер бейтін сүрді құлыққан үлетін ұлыққа келдерін күн бүйінгі ұлыттан бұл бейгі бұл кәлер көлінелер ол эстафетаны ұламыт өссі дағаны Саха Херигер ұлық жаға коммунальный қайысы энергетика қайды демет бұл түрәуі дөдетігер пұлышедігер бұны бұл памятнер кәлемет үрді қалбәқ тұлы әтеммет дайшы үлілік біттен біге тұлылары әттевіт. Осайынан тұн қыстық сезонын бәлемен әтеребіп ұлыққа бүйін күнне құттын 36-та муниципалінің әтерелігі атепетіліне сезон қағаламыты. Ол чөрсетінен тұн 514 түгінші тонна кәріңе оттығы бұл құту ұғанна әтейшкі ұлыстарға
Итан месяц терден, бюнкне катоган тут брыген балан тулан турар. Да, пусть меня миген за шуди за верлеге за верахпен за битрам за шуле полага за бенести. Ананик Кононович үбүлүйдөх сон үрүлөх чагар рахтан чугастан тимсибит. Коммунальный хайстволы хеттере үрдүк наградалары туттулар. Маны сәрге тоғыз тәрелтті. Ананик Кононович Андреев атынан түмәлі, Эхил республика сүйіз сылғар үләкелілерге сөбілен түхәрісті. 15 сылтынла өтіккөлге тататай филиал бұдар музей тұтағы жабыт. Ити музей боллағана Аллах савременный музей. Кені білеген корпа бүтен тұрар. Оны көп жиқат ұппыда. Прайега ең барта өлеті бүтен тұрар. Оны тіп пенсионерді қылды бақы тоқтан қалпыда. Олар елар болынлар. Онтон эти Вячеслав Павлович Емельянов, когда министр был, там видел вопрос, как бы там мед профсоюз, то есть утро министр, да что это где вопрос, вы говорите, крем баран. Мне бы я барек Емельянов отдал, потому что был хан отрасли бой, музей был сидите, республиканский устав, он дети Канада дети, устав, то есть когда барек Емельянов тут так, потому что бы я к нему как я пойти. Онтон ближе технология, цифра, я тебе, кине объемы, я варулат как-то. Полим булла би итине бары хвел хаммит эдбахта муньяхта мут хастан тераха муньях булла вуна коллегия васта му утекко го буд бил саска коллегия коллегия урагар кир бита ол кирен булла жахам сахан булла онтон ите билигин бүгүн булла тан вообще ите качтын бар бу проблемалар ите биде бу отрасы бит телтелер бары яку танерга паустан сагалан ите кэлбит салай ачылар он ите министр бу республиканская Олоха чертетеде профессор мечтатлар мен эти барда хобан хеттелет те уну бийки болом тоз бат подпиштах тоз пишаттах токо уну ливаттан дальше гатто ливдин барды бут эти улухан договор ливаттан бута бу бүгүн ананы кона нэвсан дреп 8 миллиард көт бий бастыгы норко мут республика кене жиха кене төрөбүк күнү көрүн улду бута үрдөк өргөйдөк Он эти кини бетин аптырдыдан бетин көмөдүн билигин даңы бактарлар аспытырын оңоротор дейм. Музей ирдемил бытынан оңолукта онна туук барыты кайда кистендилер туукта актыры туктан хагылыныктагы барыта көстүктө. Бир этте болланытын уапсенен бу музей республика бастакы музей болар, Россияга кис музей болукта. Үксе виртуальный болуқтар, от көз көзге тұттылуқтар, онна пызнаватын өттөттін білі тарием көрін қолғақынан істен әтергеділі бұ коммунальный қағайстыва республика үрдінен төрет бұлыргыттан қайда құлелен қамсан оларын барытын от көз тұз ұз, онна әте ұрыққы арқып документтерге ұлығыран онны қоңғылуқтар. Музейге тон олок кириттен сагалатакка урукку беге бүгелер бит сакалар кайдак жыяга оттунан сылагы бирен олор буттарын кайдак мас белемленериттен кайдак ууланалардан сагалан туттар териллериттен барыты көстүктөр. Бүгүнкү турунан филиаллар республика бары филиалларын историята чөмчөтүлөн бүттү. Онны билген ити уанча министерство һинен кийдер терилтелер историялары хурулуа. Онанча музей бетин үлетин сагалырыгар уапсайтуга белемдеммин этебин. Бүгүн ан бастыгытын ытыллар, Андреевская ягылар, эдер кыттаатчылара, министр алгыстылын туттулар. Бир дойдулахтара бөдөң салаячы, Ананик Кононович туһунан үйрөтерге, кини олугун үлетин чинчерге мектеп ылларын бердилер. Кини нахар хан алахалар бута. Ялаган агатын кытта агасара сахагадыл олор бута. Ялах агата ахары күстәк ырынан ыжыуттара. Оғыларын үтікөлге аймақтырға рыпыттар. Анани Кононович бәтін мұндық үйірінен наға бағаран өлін бәтін мұндық үйірінмед. Олатын баран, үйіріған бітен баран ғораққа үйіріне бар бұта. Антон кергеннемед. Оғылым мұттар. Бір қыз оғыта Альбина, ікі оғыта ол Альберт. Антон Анани Кононовичі қайыға жабар бұттар. Анани Кононович кегенеге рәппет, Якутс қораттан қуатын девет. Оны жабара қалбыттар. Ол кергене оғылырын күтті ахары рахан олық олыр бұттара.
хан оголорун хандыкты юрахыл батахтара. Анайник олар буттар. Ананик Ононович Андреев, туғынан әлбаға біляқпын барабын. Ананик Ононович, бо сесі бәс сағынтылар бұйыл. Онна беге болағана кене тұхынша тоғыз сөз сүрбалды отуд салларын кәпсебет дақылаптыдығар. Кене саға серегер бастығы үрдік өрақтағы инженерин электрик, онна Айонская инкадары бергеулі әлігі бет. Москваға веріні бар ғажуыда, коммунистическая университетка Свердлова атынан. Онна үс сылы егер үс курсы бітер біте. Онтан тоқ ұлыған мұнық доғынастарға үлелер бол бұта, үлелен аңлауды олынна. Ананы көніш өтіп жасыған бастығы кейін көктер кейді болар бұ. Тоқ жықы қаны бастығы тәрібіде білеген дағын сылағын қатшы әлшір. Бігі кейін тұтты Ананы көніш Андреевнан. Жоқсоғын нәхелегер білеген социалны ебейектері сәрге сәтті өншәрі кәті қыл, кейін ететер сітімге қол бұрын олырыр. Андреев атын сүгерті өлбеға бүкін саңа кәтеліней тұтылуықтақ сіргер, бәле сұрық тұруыта нәхелег ұлықтақ тұрғар әрел сананы сақты. Жолдан жоқсоғын нәхелегер өксекілі өліксе Алампа ғапырына түрәбіт өлбергер. Бүгін наға үрлі Бүйілің ары құрдық олар олар. Бүйірге сколаты тұлығы қателіне бүй көмтата көрі болан тұрысы ұпыт нәр атты. Оны көмтата көрі, онтан ремонның ұқпыт, капитанның ремонның үті ұқпыт, көхірді ұқпыт дем өтті. Онтан жа бүйін бұ саңа көтеліне тұлтұлтұлылар месетігер кәлін тұра бұт. Оны жықыға бас көз жанныра барыта. Ильтиметтен бәйбіт ол бұт, бәйбіт ұрыл бұт, кәйбіт яқыған ифима кәлін әме. Бары бәйлерін Бігі әрәлі өскетен. Еті тұр бұ бәліеттен білден тұрар. Ағай ақылынан көтел тұран маңына бұт өлбә. Нәхелең аңыра центраны кейін ітеділдір системе керері болдыр. Бұт олық бұ қамыңта болады. Бігі қойтан ебет. Бігі білінгенгілі үлібітінен мас-мастан, чоғытыған, оны хоқпытын манаған. Бүтін мұған әрәбіт, біз астай жанлар. Оның хатыр бүйі үшчаттар бұтығар бұ көтеліне тұтылық сон, үті ғылас бүйілік бұтығар кейір ақсыра болдар дейін әрәлхан Аллағы бүгін үйірі тұра бұт. Бұ құрдық жоқсауаттар кен тұттар ұтық кейілерін. Ананик Кононович сұрдық атын қытты ұқса сетімінәк үлі қамынас, нәхелек ұлу сайдытын салайсыр. Кәскелі ақ бұланнары олыққа келдерсір.